Паян Чӑваш Ен Валентин Шурчановпа сывпуллашрӗ. Патшалӑх ҫынни, коммунистсен партийӗн хастарӗ. Тепӗр уйӑхран 74 ҫул тултармаллаччӗ. Унӑн пурнӑҫне кӑшӑллӑ вирус татрӗ. Кам вилсен те ку вӑл пысӑк ҫухату. Тӑванӗсемшӗн, ҫывӑх ҫыннисемшӗн, ӗҫтешсемпе тус-юлташшӑн. Халӑх ыйтӑвӗсемпе патшалӑх шайӗнче ӗҫлекен ҫын кайсан пурин хурлӑхӗ те. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчи пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва аслӑ ӑру аван астӑвать. Ҫӗршыв шайӗнче те, хамӑр республика ертӳлӗхӗнче те пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ ун чухне. Шӑп ҫак вӑхӑтра пирӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валентин Сергеевич пулчӗ. Республика телейне, чӑваш халӑхне телейне как раз ҫав вӑхӑтра Валентин Сергеевич хамӑр Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ пулни калама ҫук вырӑнлӑ пулчӗ вӑл. Вӑл вӑхӑтра тӗрлӗ законсем эпир йышӑнаттӑмӑр. Ҫак законпа ҫак Чӑваш Республики парламенчӗ йышӑннӑ законсем каярахпа вӗсем Раҫҫейпелех вӑл законне йышӑннӑ. Ун хыҫҫӑн Валентин Шурчанов Патшалӑх Думин депутатне суйланнӑ. Пурӗ тӑватӑ хутчен. Мускавра ӗҫлесе пурӑнни республика ыйтӑвӗсене ҫӳллӗрех шайра ҫӗклеме, татса пама пулӑшнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та юлашки кунчченех вӑл халӑха май пур таран ытларах усӑ кӳрес тесе тӑрӑшнине палӑртрӗ. Вӑл ҫынсене пӗр вӑя пухма пӗлни, тӗрӗслӗхшӗн ҫунни пуриншӗн те тӗслӗх пулса тӑрать, терӗ республикӑн пӗрремӗш президенчӗ, Федераци Канашӗн пайташӗ Николай Федоров. Унран вӗренмелли нумайччӗ, аслисен те, ҫамрӑксен те. Ентешӗмӗр коммунистсен партийӗн хастарӗ пулнипе те палӑрса тӑратчӗ. Вӑл паянхи кунчченех парти рескомӗн пӗрремӗш секретарӗччӗ. Темиҫе ҫул коммунистсен тӗп кӑларӑмӗн «Правда» хаҫатӑн тӗп редакторӗ те пулнӑ. Валентин Шурчановпа сывпуллашма Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем йышлӑн килчӗҫ. Хӑй тӑракан партирисем те, ытти фракци хастарӗсем те пуҫ тайса тав турӗҫ ӑна. Валентин Сергеевич ӗнтӗ пирӗн депутат хушшинче мӗнле каламалла аксакал пулнӑ, питӗ маттур, тарават, ӑна пурте хисепленӗ.